Sabtu kita sanggar alamin ngarak di kediaman Bang Alek. Di mana Bang Alek? Jalan Rumah Sari 3. Ini acara apa nih? Acara palang pintu, Bang. Anak ini punya hajat nih, Bang. Terima kasih atas kehadirannya. Terima kasih kehadirannya anak-anak Ini nggak apa-apa nih PSBB. Agak sini nggak lockdown. Bang Sony, apa kabar Bang Sony? Apa kabar nih? Alhamdulillah sehat, Bang. Sehat walafiat. Lain juga nih. Penyanyi itu ambil penyanyi dari sini Armania. Ah, iya. Jauh dari Bogor. Nggak boleh pakai malam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, beli duku di Pondok Aren, duku matang taruh di meja. Saya tunggu-tunggu abang dari kemarin, akhirnya datang juga. Matengnya saus si buah duren, Bang. Wajan kembali dari Cilitan. Kalau aneh datang kemarin hujan gede nih rumah Bang Fikri kebanjiran. Tuh lihat celananya lu. Burungnya ini dipegangin. Abang tukang pengorbanan timpring, Rumahnya Betawi, Bang. Siapa itu di samping? Abang Fikri, Bang, baru nyampe nih, me. Ganteng juga, Bang, ya? Ya bukan ganteng lagi. Iya, Kalau Bang. pakai orang sono bilang, Bang, duren mateng dari Banten. Apa, Bang? Bang Fikri ganteng kayak Marco van Basten. Wah, abang bisa aja. Bang minum sebutan di lapangan, minumnya duduk bersile. Abang datang sama rombongan, mau cari rumah siapa? Rebo bule main di sawe, Iya. kayu putus talinya. Kalau boleh kita kumpang cange, apa yang punya hajat kok yaye namanya? Oh begitu. Bang ikan gabus di rawe-rawe, di warungnya banyak empangnya. Bagus abang nanya. Yang namanya Ibu Yaye ada tiga, Bang, orangnya. Yang saya cari dulu pernah pacaran sama Bang Alek. Bang Alek, Bang. Iya, Bang, Bang. nama yang sebenarnya si Ci Ibnu. Oh begitu. Kalau itu yang abang cari nggak sekali lagi, Bang. Di sini tempatnya, Bang. Iya, kok yayanya. Nah, Ibu. Ini, Bang. Jangkrik, sembarang jangkrik, jangkrik di kebun makan buah sao. Bukan cantik sembarang cantik, cantik kok yaya kayak Mbak Wo. Abang bisa aja. Bang, woi, kalau babenya kayak apa, Bang? Yang mana? Ini, Bang. Yang mana? Ini. Anak kucing beranak kucing, Iya. anak kelinci ada di samping. Iya. Duduk pusing, diri pusing kita ngeliatin Bang Alek pecinya miring. Oh, abang bisa aja. Bang, nasi mateng, nasi begane, makan rawon enak rasanya. Abang datang sama rombongan beserta Tuan Raja Muda. Dari mana mau kemana dan apa tujuannya? Tujuannya begini, Bang. Iya, Bismillah itu membuka kata Bang Rohman dan Rahim terus sentel saya datang bawa kabar gembira. Kayaknya nih Bang Fikri pengen duduk nih. Oh, abang datang. Lu nyengir aja, Kri. Bang mau nikah sama siapa? Sama yang Maisuri di dalam. Bang, kasih tahu Bang Fikri, burung camar terbang di awan, membumbung tinggi jatuh di atap. Abang datang sama rombongan bawa ngelamar anak perawan. Emang di kampungnya abang nggak ada yang cakep? Yang cakep gak ada, Bang, yang banyak nenek-nenek. Abang bisa aja. Tapi ada syaratnya, Bang, ya. Iya, Bang. Apa itu syaratnya? Eh, Bang, ada punya palang pintu, Bang. Kalau Kalau abang bisa rebut saya punya palang pintu, abang sama rombongan boleh masuk. Yang mana, Bang? Ini, Bang. Oh, ini. Oh, berarti. Ya, Kang Ojek depan. Ya, barangan. Ular kadut dipijit-pijit. Lalu? Di perutnya gendut. Kayak tempayan masjid. Bisa. Bang, tunjukin, Bang, sejurus dua jurus, Bang. Eh, Bang, abang anak Betawi, ay anak Betawi. Yang namanya anak Betawi selangkah dua langkah pasti punya mainan. Betul. Beli tanah ditanamin sawi, badan bahasa Bang harus punya. Iya. Belum sempurna aku anak Betawi kalau belum bisa main pukul. Tuh, dengerin. Di sana kentang, di sini kentang. Iya. Kentang sepikul dibagi tiga. Eh, lu nantang, gue tantang. Kalau lu pukul, nih ada yang jaga nih dia nih. Lu berani nggak? Agak. Bang, tunjukin dulu, Bang. Nah, ini dia merah-merah. Kayak karpet. Ini, Bang, baju merah celana merah. Ini jagoan apa karyawan pom bensin, Bang? Enak aja ente. Lu berani sama dia? Berani, Bang. Pantunin coba. Lawan nih. Lawan. Eh, ini musuh gua. Kok kecil banget ini? Nah, lu. Yang gedean dikit apa? Nah, Eh, Bang, anak kancil bukan sembarang anak kancil. Anak kancil makan anak ketupat. Biar gua kecil bukan sembarang kecil, biar gua kecil ceweknya empat. Nah, lu. Ini cewek semua. Ah, Emang lu siapa? Jadi lu gak kenal siapa gua? Siapa? Eh, Bang, paling enak makan super mie. Makan sekuteng di kampung Lido. Nih lu kenalin nama gua Ami, orangnya ganteng yang mirip Aliando. Oh. Lo Aliando artis? Bukan, Bang, tukang bangunan. Ya. Barangan kalau ngomong. Eh, Bang, jalan-jalan ke pinggir rawa, jangan lupa beli soto. Emang potongannya kayak Jawara, Nah, lu. tapi mukanya kayak Sumanto. Ah, lo. Buatnya juga apa lo? Eh, Bang, jalan-jalan ke kampung rawa, jangan lupa membeli belewa. Emang potongan lu kayak Jawara, tapi muka lu kayak ular sawah. Nah, lo. Dibalas, Bang. Eh, Bang, gini, eh, Bang, di atas gonggo, di bawah gonggo, gonggo hitam eh matiin. Abang jago, tetap berantem buat buktiin. Nah. Gua pengen tahu mainan lu. Eh, Bang, kalau lu mau tahu dalamnya rawa, pasti lu tahu kali Semanan. Kalau mau tahu namanya Jawara, nih lu lihat gue punya mainan. Oh, sombong banget. Kecil-kecil juga cabai Heh, rawit. tuh, tuh. Eh, udah, ntar dicontoh lagi. Main lempar-lempar aja lo. Buset dah. Awas, Bang. Itu jurus apa itu, Bang? Jurus mindahin kotak amal. Eh, lu ngomongnya Di yakin. sono. Es kemong ketan hitam. Apa, Bang? Jangan banyak omong lu hitam. Nah, lo. Es kembang ya, campur roti. Apa? Ngomong lo kalau sakit hati. Kagak ada habis-habis. Benar. Lawan aja, Bang. Jaro-jaro ini ditancap nih. Kalau berdiri jadiin pagar. Boro-boro gue yang mau ngadepin. Dia tampang mukanya aja jember. Udah, Bang. Lawan, Bang. Wah, wah, wah. Nih, Bang. Oh, puasa. Oh, aduh. Oh. Lo mau kemana? Sembarangan. Lo kenapa? Hah? Lo main jalan aja lo. Orangnya gede, perut gendut, otaknya daglok. Kenapa, Bang? Bilangnya dia beneran, Bang. Ya iya emang beneran lah. Bohongan. Nah, Lawan lagi, Be. Terusin. Eh, perlu gua matiin, jatuh bukan matiin gua aja. jatuh. iya. Eh, gua punya pengantin buat pengantin lu. Nah, lo. Apaan, Bang? Beri sate 7 tusuk. Gua terima, ayo cicipin. Pengantin mau aja masuk. Ntar malam pertama gue intipin. Buset. Sembarangan lu ngintip-ngintip. Lu mau ngintip? Ajak gua ntar. Ya. Eh, iya kecil-kecil mau juga lo. Nih, Bang. Lah. Wah. Nah, lo. Nah, lo. Jatuhnya di cewek yang cakep ah. Bang, sekiranya nggak sanggup mendingan abang pulang aja, Bang. Kalau gitu saya minta doa dulu, Bang. Nah, Minta doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawa itu. Nawa itu. Semoga Barangan kalau ngomong. Kalau gitu kurang lengkap kalau nggak minta doa sama Babe. Ah, Mbak Beno. Oh, ada ya? Oh. Be, ayo, Be. Biar menang. Ibunya nih, Be. Kalau masak sayur asem enak banget. Ini bos saya nih, Be. Mana iya? Kita tambahin dikit, Bang. Matre lo. Gimana bang? Masih sanggup bang? Habisin, habisin aja. Matiin, matiin aja. Urusan mati biarin aja kita pulang berdua. Wah, enak aja kalau ngomong. Emangnya nyamuk bang? Main mati-matiin aja. Kamu kagak makan dibacok, Bang. Iya. Ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran permaisuri yang ada di dalam, nggak bakal nih gua jaga di sini. Buset. Emang lu siapanya, Bang? Mantannya kalau mau tahu. Kenapa lu? Ya, mantan. Oh, lu mantan, mantan pacar. Mantan tukang ojek. Ya, gua kira pada pacar lu. Barangan lu. Wah, wah. Lo musuhnya di sono. Lo ngapain kesini sini lo? Makasih tahu kalau diambil. Bang, ini golok lu gua ambil dikit lagi, mah lu gua ambil. Barangan kalau mau kasih tahu bang. Nggak tahu emak gua siapa. Kasih tahu bang. Emak gua kan emaknya dia juga. Nah lo syukurin lo. Abang aja deh. Udah habisin aja nih. Habisin aja dah. Nih, lah, nih. Wah, Aduh. Syukurin lo. Lu masih ada, nggak apa-apa lawan lagi. Lu pakai ginian lu ribet lah lawan gua. Oh, gitu aja nggak kuat. Kalau perlu kecil, Jangan, Be. Habisin aja nih, Be. habisin aja udah. Bang, bang, ada pesan-pesan terakhir nggak bang? Ada bang. Apa bang? Bilangin sama nyak bapak eh bang. Tanah yang di samping itu jangan dijual. Tanah Allah bang. Itu tanah wakaf. Wah, barangan lo. Tanah wakaf lu menjual. Bagaimana bang urusan kita sekarang bang? Iya bang, silat sebagai simbol dari kemudian kita orang Betawi bang. Tadi permaisuri di belakang bisik-bisik bang, katanya syaratnya nambah bang. Oh syarat nambe nggak jadi Iya. masalah. Ini musim hujan. Iya. Ntar malam tuh Bang Fikri dikasih nambe. Abang bisa. Ngerti aja lo Pri. ah. Bang, cincin emas 24 karat itu dia syarat orang buat nikah. Kalau abang mau tahu syarat yang kedua, tolong tarikin lagu Sike. Oh lagi sih bang. Iya bang. Apa kuat suara gue ini? Pelan-pelan, pelan-pelan. Sampai ngos-ngosan gua. Subhanallah bang. Bang, itu suaranya merdu banget bang, siapa gurunya bang? Ah, gurunya Bang Fikri nih bang. Iya bang. Kalau dia nih bang, Iya. aneh disuruh ngaji. Iya, Bang. Wah, hebat ilaminya bang. Bisa bang. Bisa aneh. Ngaji apaan bang? Ngaji Yasin. Waduh, kayak gimana bang? Bismillahirrahmanirrahim. Gimana hatamnya bang? Cuman bolak balik aja. Abang bisa aja. Bang, nggak disangka, nggak diduga bang, semua syarat udah abang penuhi. Nonton lenong di pasar Jumat, makan laksa duduk bersile. Abang datang sama rombongan dengan segala hormat. Saya terima dengan hati terbuka. Amin. Dia pukul lagi ya. Bang.